Sabo leader kaham. Norok ni mokola sabo no leader kaham ungjak. Hayake bobo hai borok no leader kaham hinai. O kok ni answer ni confuse ngai thangrao heda. Angbo hai nongjago. Hake video paithak jora nai tongdi. Paithago khorong ni leader no tui samani belai interesting. Abo norok nai tongdi. Leader belai nangkukmani. Tangai hinba chini langma dopha mothano guide khaina bagui kha basarna bagui leader kaham nango tei chungbo leader no tharthai chungbo leader no rwktharkai kaham wngno tabuk ni jora khai leader bo abo chung sukaba kaham leader sinui manna tei bose tugui thangka corona virus manjak laifuru mask thoplai borok no phatcha sinui manya wngma haise neta rok no sinna bo tuksiu hayada na phaidikai agini borok kotor rok leader kaham sininan tui America ni president chalangnai Abraham Lincoln jesa sala phano jesa deramungni yogui mannani phan tongo phia tomung bini tongmung no amjognani hinkai bono power riwoi naidi baksa leader power mankhai agio nungbai kok saphano se kok sathaya ngai kungsisi ngai thangrao abo hai kri deba ei abo hai leader ni kok no jesu christo kai saka mokol nugya no yak tolitei khe khorok ni no hakrok pulung saklayo khanakade o leader hinjaknai se sia saimanya hingkai bono rwktharnai rok deraglak diba hayada tabuk nayano Leroy Ames mungoi khoroksa saikrang samani bo sao khoroksa leader boini sai kwbang nugo bo hakchal ni bagui naharo tei boini sai swkang nugo atia debana leader se hinkai boini sai sijakna nangnai bo ulni bagui bo na wansugui samung tanga nangnai tei boini swkang jesano tui bo saimangra kok hingke bini thaniwo eba khe khoroksa leader ni thaniwo knowledge mani tonga nangota tei kaisa Brian Tracy samani belai nangkukma leaders solution tui wansugo tei solution tui no kok sao bono rwktharnai rok khai problem tui wansugo tei problem tui no kok sao norok omo hai leader hinjalokoni kebeng mung eba bongni problem no tui khonanani jora sen area hai ke borok bai discuss khlaina bo naya abo hai leader rok bo tongo gai abo hai leader hingka ke borok jora kolok thangmaya eba soi leader hinjaya kokta Gandhiji sachapka nung je o sungsara nukna musungo nung se abo hai ingradi hayadaba khoroksa leader wngkhe tei khoroksa no yasisu mani slai baithang slai phuno khai abo se teibo kaham abo paithago khorok ni kok khanadi borok ni kok hingkai tabuk ni nangsuk jara bai kontraka kebo o leader no hambe ni manglak o khorok ni kok no tui tongnai leader no khorok sapano hamya hini manglak lai bumabo kotor leader Gandhiji Netaji Bhagat Singh Nagendra Damasiya Thaniwo o kok no nugui mano o kok kaham no sanai ni bisingo khoroksa wngkha South Africa ni kwcham president Nelson Mandela bo saka kubui leader rok lukuyok sana bagui bebak no yapharnani tiyar tongnani nangnai baithangni je tongkrui se yapharnani tiyar tongo hingkai a leader busuk jorte kha kaham wngkhana eba busuk jorte kubui leader wngkhana borok ni bagui ba lokoni bagui busuk de kaham khlaino abo jeng wansugui mano a kok no Nelson Mandela saka tabuk paithago jotoni se leader kaham ni kok sanai wngkha Jesu Christo bo saka ang no mera muruknai kaham mera rok ni bagui thui bo mano kubui kaham leader rok bini borok rok ni man thaino rina bagui nangkha thui bo mano kwbangma leader rok no
borok rokno phiyokna bagui thubo thaijaklangbaikha. Jesu Christo bai thang bini sakno bo yapari phunuka. Hingkai norok sabono jotoni chhe leader kaham ongjak comment khlai sadi.